Jadi ini udah jam 3 dan aku belum keluar kamar dari tadi. Masih terkunci rapat. Tapi aku bosen, di kamar terus bosen. Tapi mau keluar takut. Jadi aku mau main slime baru aku. Aku beli di sini, Marky Book. Jadi ini tuh keisengan aku beli slime 1000-an di Shopee. Ini yang banana. Parah, ini wangi banget dan gila glossy banget. Ini aku mau mainin yang harga 1000-an. Parah, ini clear banget. Colorful sekali kayak hidup aku. Ahaha. Aku beli di Boss Slime tuh karena murah dan bisa COD, bayar COD. Minimal pembelian 200.000, kalian bakal dapat diskon 10.000. Beli 3 box slime yang kayak gini dapat gratis slime ini, guys. Ini sih yang gak nyangka 1000-an tapi kok clear banget ya. Apa cuman aku doang yang ngerasa kalau main slime bisa ngurangin stres gara-gara dia?